Umugwi serukiragihugu intamba mu rugamba waraye utsinze igihugu ca Seychelles itsinda 5-0 mu nkino zo kurondera itike yo kuzoja mu gikombe c'isi ca 2026 nyuma y'urukino baheruka gutsindwa n'igihugu ca Cote d'Ivoire. Kaze Keri Oholi niwe wamenyesha amakuru b'inkino twayaze ku mugwi serukiragihugu uratanga icizere. Ndavye uko Uburundi bwitwaye muri zino nkino zibiri ziheruka, urabona neza yuko hariho icizere kuko twaratsinzwe n'ivyo na Cote d'Ivoire, turatsinda na Seychelles, igihugu ku bwanje kidakomeye mu mupira w'amaguru, ariko uravye ivyo abakinyi bakinye mu kibuga, uko bahanahana amapasi, uko babonana imbere, n'urukundo ruhari mu mugwi, nivyo bitanga icizere c'uko naho twohura n'imigwi ikomeye muri kazoza dushobora kwigenza neza. Umumenyereza aracari mushasha, ni nkino zine gusa afise umugwi serukiragihugu yashikiye ku bihugu bibiri bikomeye mu mupira w'amaguru muri Afrika, ndavuga Senegal na Cote d'Ivoire. Ntitwoca rero tugira igipimo canke ishusho y'ukuri y'umugwi serukiragihugu, ariko biratanga icizere kivuye ku bakinyi bigenjeje neza muri zino nkino zibiri. Ubona neza yuko dushobora kuronka umugwi wamaho, atari abakinyi 11 bama bahura bahinduka nkuko vyari bimaze muri iyo myaka iheze. Turashobora kwizera yuko hamwe ata bibazo vy'imvune vyoba, hamwe ata bakinyi bosubira inyuma mu migwi yabo bakinamwo, turizera neza yuko twoshika no mu kw'icenda abakinyi bahamagawe ari abanyene, hakiyongerako nka 3 canke 4 ari bashasha. Ivyo rero biratanga ikintu ciza ku mugwi uba ufise abakinyi bamenyeranye, amaze kumenya ati Jean Claude Gimusha yirukanse nk'uku, ndamufasha nk'uku, bigatuma dushobora kwigenza neza ku migwi ikomeye. Surtout yuko intamba niziko zirarondera kuja mu gikombe c'isi, bariko barondera gutegura umugwi wifuza kuja muri CAN ya 2027. Urumva rero ni kera, ariko kera uhategura uyu musi. Ivyo reko barategura uyu musi, ku bwanje ndabishima, biranaba n'icizere yuko uwo mugambi bafise bazoshikako. Niyo kubwa Patrick Harakandi avugira umugwi nserukiragihugu intamba mu rugamba urongoye ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi FFB, yatanze agashimwe k'impuzu zo gukina gusa nk'uko vyibazwa na bamwe, kandi ngo umukinyi w'umugwi nserukiragihugu nta burenganzira afise bwo gutanga impuzu asanzwe akinisha. Urongoye ishirahamwe ry'umupira w'amaguru yarinjiye inyuma y'urukino, yarinjiye muri vestiaire ko yagavye amamayo ku bakinyi bose bari bazifise, ico kirumvikana. Mugabo sinovuga ko ariko gashimwe yabahaye konyene. Nibaza n'imbere y'urukino hari habaye inama hagati y'urongoye ishirahamwe ry'umupira w'amaguru nyakubahwa Alexandre Muyenge hamwe n'abakinyi, aho baganiriye na cane vyo kuduza ico twise prime. Ico carabaye rero hama cyo kuvuga yuko yabaye ico conyene, nibaza ko ico kintu cyo kuvuga tubaha ibyo byarahagaze. Itsinda rya F Burundi busanzwe burimo, igihugu ca Seychelles nico kiza ku mwanya wa nyuma n'amanota ubusa mu nkino 6 n'inde n'ibitsindo bigera kuri 28. Mu yandi matsinda ibihugu nka byose bikomeye mu mupira w'amaguru ikaba biri imbere, kiretse igihugu ca Nigeria, Angola, Togo, Mali n'ibindi. Vyo bikaba bisa nk'ibitifashe neza kuko biri mu bibanza vy'inyuma.